بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. ДӀадахача дарса вай хьоахадаьдар, цхьа-ши дарс хьалха, Дала къайле цӀена йола Илисха-Юртара Хьажас, сага иман диза хилари, диза ца хилари мишта ховргда бусалба сага. Цига устазас йоах, ший иман диза да, дац ха волаш вола саг шийга хьожал из. Ше харц лувш ва, вац. Ше къамаьл деча хана нахаца, дина къамаьл дале, дунен къамаьл дале, базар къамаьл дале, башха дац, политика ювце, фуннагӀа дувце, ше нахаца къамаьл деча хана ше бакъ лувш ва, е цу къамаьла юкъе харцо юкъе кхухьаш ва. Цунга хьожал из, йоах устазас, Дала къайле цӀена йола цун. Нагахьа санна из юкъе кхухье цо харцо, то есть цу къамаьла юкъе цхьацца долаш дола из хоза дар духьа дале, оапаш бувц цо. Оапаш хул уже шийна хьакхаьчача бесса доацаш, шийна бӀаргадайнача бесса доацаш, дӀахозадеш, хьахозадеш дий, дешаш хувце, ший кхыдола дешаш санна. Мича бесса хӀама хувца-хувцаш, ший доацача бесса цо из дӀадувце. Дала къайле цӀена йола Илисха-Юртара Хьажас аьннад, аьнна доагӀа, са къамаьл оаш хоза де дезаш дац, шоана Ӏаттеттарца, дешаш хувцарца. Ше ма дарра оаш цӀена хьаийца, цӀена дӀаэце, цӀена дӀадувце, из къоабалдергдар хургва шоана. ХӀанз из наха дика къоабалдергдолаш, дика дӀаэцаргдолаш, из хоза де, из де дезац шоана. Ше ма дарра, ший лафз лафз долаш дӀааьлча. ТӀаккха хӀанз масала тахан вай хьал теркалча, хӀанз устаза къамаьл мел чӀоагӀа, мел чӀоагӀа ер лоархӀаме да, мел кӀоарга аьнна хӀама да ер. Вайна цхьа иштта дукха дош ца хеташ дӀа ма долхий, устазас аьннад, Дала къайле цӀена йола цун, шун иман диза да, дац ховргда шоана, оаш деча къамаьла юкъе харцо кхувлаш шо да, дац шо хьажача. ХӀанз из харцо вай хьаийцача, харцо мел во ювц вай динагахьа. Вай пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара хьадис да сахьихь долаш. Хаьттар: хьа уммата вола саг молаш хургвий, корта бохабу хьона? Хургва, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Хьа уммата вола саг къоал деш хургва, аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам. Зина деш хургва, аьннад. Харц лувш хургвац, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Са уммата вола саг харц лувш хургвац, аьннад пайхамара. Мел бӀеха лаьрхӀа из пайхамара, из вай малар, лохчар, эйлакхе лелар, уж хӀамаш са уммата бола нахага дохкаргда аьннад, нийса деннад. Пайхамара заман чу, Ӏалайхи ссалату вассалам, царагара хӀама гучадаьнна, цхьаболча бусалба сага ший шарӀе доагӀаш дола таӀазар даь, цхьаволча асхьабас, е цун иштта, цхьа дий, иштта наӀалт оалаш санна, цох цхьа иштта яппар е лайча ма алалахь, аьннад пайхамара, из шарӀан судья, дий, ше даь хьарам хӀама дӀаводачох, Даьла делаш дукха везаш саг ва хьона из, из хӀама даь волаш. Амма бакъда харц лувш хургвий аьлча, хургвац, аьннад пайхамара. Цудухьа гой хьона устазо, хьа иман камил да, дац, диза да хьа иман, диза дац, ховргда хьона, Ӏайха къамаьл деча хана цу юкъе харцо кхувлаш ва, вац хьажалахь. Нахага хетта дезац, хӀама де деза, хье хьажа Ӏайха деш дола къамаьл, хӀанз дӀадеш дола къамаьл аз дой, кхычо дой, хьажа Ӏайха цу юкъе фу чудехк, мичара кхухьаш да аз. МоллагӀа дола дукха ма дий вай къамаьлаш, деций, дина къамаьл ду вай, дунен къамаьл ду вай, базар къамаьл ду вай, эцар-йохкар, дӀа паччахьаш, кхыдар, кхыдар, дунен тӀа доаллар, политика, дукха хӀама дувц вай. МоллагӀа Ӏа дувцача юкъе, Ӏа харцо юкъе ехке хьа иман ийша долга хала. Пайхамара хьадис да цох кхы а. Къонахчо кхоачам ба харц ле шийна хьа мел хазар дий, шийна хьахазар. Иштта да ер яхаш цо дӀадувце. ЦӀендаь воацаш, тахка воацаш. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала йоах, фасикъ вола саг, фасикъ вола саг малув, цхьа хьарам хӀама шийгара гучадаьнна волаш вола саг ва из. Фасикъ лоархӀ из. Хьарам хӀама деш, моллаш хилва из, кхыдар хилва иштта. ХӀанз вай тахан новостеш хьаювцаш мел ба нах бий, лоацца аьлча телевизорчу. Берригаш фасикъаш ба, фасикъ со кераста ба. Веза дин доацаш бола нах ба уж. Эрсий каналашкара, зарубежный каналашкара новостеш хьаювцаш. Вай цигара хӀама эций уж? Хьаэций, иштта да, иштта да, иштта да яхаш, Ӏохайше, мовлате, маджлисе, зерате, цига цхьа ларт, тхьамада ларт, турк ларт, цхьа къонах цу чу веце, уж нах совцабе, из эттар корзагӀа ваьле из, иштта да ер, новостешка иштта аьлар ер. А новостеш хьаювцар малув? Фасикъ нах ба. А Дала йоах Къуръан чу, фасикъ саго хьога цхьа хабар хьадере, тахка-тахке, цӀена дий мара, дӀахо дӀа ма хьулаш. Пайхамаро ший хьадиса чу йоах, кхоачам ба къонахчо харц ле, шийна хьа мел хаза хӀама, иштта да ер яхаш Ӏа дӀадувце. Кхы харц ле везаш вац из, кхоачам болаш харцо йоах. Тахан базар цхьа хӀама хазадий сона? Аз йоах, иштта да ер. Но сона хезад аз, иштта цхьа хӀама хезар сона цига наха дувцаш, аз алар дац из. Сайна хеза хӀама иштта да из яхаш, аз дувцар да из. Кхетарий шо? Масала, цхьа хӀама дӀа хезад сона, аз яхаш, иштта сона хӀама хезад, шоана хезадий цу хӀама, бакъдий хой шоана из. Из дац цига дувцар пайхамара. Пайхамара дувцар ва, сона цхьа хӀама хезад, аз хьавенехь, хьа иштта хиннад шоана, иштта да шоана. Хьона сенна хов из? Хов сона. Действительно, ха мича хов сона? Хеза мара мича хезад сона из. Йоахар ма дий из, йоахар фуд цар, цар йоахар из, цар йоахар, цар малаш ба? МоллагӀаш хилба уж, цар уж ба уж. Цудухьа укх хӀамах вай лоралац тахан. Укх хӀамах вай лоралац. Эггара вайх тахан мугӀа дар фуд, новостешкара хьа мел ийца хӀама бакъдий Ӏодул вай. Из пайхамарца, мисал дог, уммата волаш, иман долаш, Ӏадле волаш, дизза иман долаш саг волаш хьадаь къамаьл санна хьаийце, цох товса дале, цунна тӀа а этте, мажлисе дов а даьккхе, гӀар а яьккхе, геттара чӀоагӀа сайх цхьа къонах хеташ, сайца телевизор чу Ӏуйранна, сайранна хьежача новостеш геттара уж бакъ хеташ, иштта мара дац яхар. Пайхамарас харцдаьд из, Къуръанас харцдаьд из, эггара хьалха пайхамарас харцдаьд из. ХӀанз вай дешача устаза жайна тӀа харцдаьд из устаза. Из хӀама леладер кхоачам болаш ва иман ийша хила. ДӀадоккха хӀама деций из? Вай валлахӀи лора ца деш дола хӀама да хьона из. ТӀаккха цул совгӀа, цул ийрча кхы чӀоагӀа цхьа хӀама аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, мунафикъ сага белгалонаш ювцаш ший хьадиса чухь, къамаьл деча хана харц из луй, мунафикъ сага белгалонех цхьа белгало я аьннад из. Йиъ белгало ювцаш хьадис пайхамара чу, цу юкъе йоах цо: «وإذا حدث كذب». Къамаьл ше деча хана харц лу из. Харц хӀамаш дувц цо, оапаш бувц цо цу юкъе. А пайхамарас аьннад, уж оапаш со лаьрхӀа, уж оапаш вӀашагӀбехка со ца вагӀе, аз сайна хезар аз дийцача, иштта да из яхаш, аз дувце кхоачам болаш да из аьнна. Къуръанас аьннад из цул хьалха. Хьона, Ӏадле воацаш, Ӏадле яхар фуд аьлча, иман дизза волаш, бӀеха хӀама гучаваьнна воацаш, цӀена саг ва из, тешаме вола бусалба саг ва из. Тешаме воацача саго хьадена хабар дий, из иштта да аьле, дӀа ма дувцалаш аьннад. Из иштта да аьле, хьа а ма эцалаш аьннад. ЦӀена делаш из аьннад. ЦӀена делаш. Цудухьа Ӏа базар тӀа дехье сайна хезар дий, сона хезад, шоана хӀама хой цох аьнна, цӀенде йиш я хьа из. Ну, иштта да ер аьнна дувца бокъо яц хьа из. Кхерам болаш хӀама деций из? Вот уж хӀамах лорадала дезаш да вай, хӀана аьлча, иман сага эшадеш хӀама да йоах из. Иман хьал ца дузаш хӀама да. ТӀаккха устаз фу де лаьцав? Устаз фу де лоац вай, вай иман хьалдузаш дола хӀама, хӀама лахар духьа ма лаьцавий из? Аз иман хьал ца дузаш дола хӀама вай Ӏо ца диллача, устаз йоах, шоана бала пайда бац, шоана хила цхьаккха пайда бац, оаш устазах шо тӀехьа дезад яхаш, шо лийннадар аьнна, хӀана аьлча, шоай иман хьал ца дусташ дола хӀама оаш леладу, дита деза оаш из хӀама йоах. ТӀаккха цу тӀа, цунна тӀа доагӀача устаза къамаьл, Даьла къайле цӀена йола Илисха-Юрта-Хьажас йоах. ТӀаккха йоах, шоллагӀа дола дакъа цаӀ из да, харцлер юкъе дале. ШоллагӀа хьажол из йоах, ший хӀама юар, ший дуаш дар, ший молаш дар, ший дог тешадеш дар, ший дувцаш дола къамаьл. Из тешаме дар дий цо леладеш дар, е дац? То есть тешаме яхар фуд? Цхьадола даараш, пайхамара хьадиса чухь аьннад из, цхьадола даар, цхьадола хӀама цӀена хьанал долаш да. Цхьадар цӀена хьарам долаш да. Цу юкъе ийна хӀамаш да шоана. Ийна да яхар фу яхар да? Белгалдаьнна дац, хьарам да аьнна хаьдда дац, хьанал да из хаьдда дац. Тахан цо хаьдда хьанал да шоана, цӀена да шоана, со да оц шоана аьнна, цхьа саг да этта дац. Масала, Ӏа Даьла цӀи а яьккха, къулбехьа Ӏо а берзабаь, устагӀа цӀена шарӀан бокъонца Ӏа урс хьакхача, Даьла Элча да эттав цох. Из цӀена хьанал Ӏа хьакхебаь бале, хьа а бале, Ӏа Даьла цӀерца шарӀан бокъонца цунна урс хьакха дале, из дулх хьона цӀена хьанал да. ЦӀена, цӀена хьанал да из. Даьла Элча да эттав цох. Из хьанал хилар. Къематдийнахьа хьона цох хила бехк бац, хила зе дац, хила цхьаккха, хьона тӀа да зе дац цига. Амма бакъда иштта доацаш дукха хӀамаш да, даарга, маларга. Устаза йоах, хьа иман хьалдиза, диза дац ховргда хьона. Цу дааргахьа, маларгахьа, цу юкъе латташ дараш дий, хаьдда хьарам, хаьдда хьанал яхачун юкъе латташ да ийна дола хӀама. Царех хьо лоралуш ва, вац хьажача. Хьо лоралуш вале, хьо лоралуш вале, хьай иман диза долга халт хьона. Хьалхара харцо аьннад цо, эггара керте из йоландаь. ШоллагӀдар из йоах устаза. Хьо лоралуш веце, хьай иман хьал ца дизарг ховлт хьона йоах. ХӀана? ХӀана аьлча, хьо царех лора ца валар мичара хьадоагӀа? Мичара доагӀа? Вот лоралуц со ийна долча хӀамах. Мичара хьадоагӀаш да со лора ца валар? Даьлагара, пайхамарагара доагӀаш да са из, устазагара, е шайтӀагара доагӀаш да са, сай дегӀа безамгара доагӀаш да са из? ШайтӀагара, са дегӀа безамгара мара доагӀий из? ДоагӀац. ТӀаккха гой мишта противоречи хул цу чу. Со Даьла веза сона, пайхамар веза сона, из бахьанца цу Даллеи пайхамареи сона веза аз яхаш, царна везара дарже со кхоачавергволаш сайна устаз къоабалваь вий аз? ТӀаккха аз леладери из цхьатарра хулий са? Хилац. ХӀана аьлча ер шайтӀагара доагӀаш хӀама да, тӀаккха шайтӀагара доагӀар атта хӀана дитац аз? Сона боккъала Даьла везе, пайхамар везе, цу Даллеи пайхамареи со везаргволаш дӀакхоачаве сайна аз устаз лаьца вале, цу ихьсан макъаме со дӀавугаргволаш аз сайна устаз лаьца вале, цу шайтӀа тӀехьара со ваккха устаз аз сайна лаьца вале, цу хана чухь кхы а цу шайтӀа яхачун тӀехьа со водаш вале. ТӀаккха вӀашка духьал цхьатарра оттац уж, вӀашка духьал хул са из. Хьагой тӀаккха устазо мел кӀоарга хӀамаш да цо затрагивать, цо хьаэцараш. МоллагӀа цхьа доккхий да, оаха дийшача наха деш дола цхьа доккхий къамаьлаш дезац укхаза. ХӀа? Керттера долаш, лораде дезаш, кӀоарггара хьаийца а ийца, вайна дош ца хеташ тахан. Тахан вай зерташкахь кхыча дӀадахача, ай, ер-м иштта дар, ер-м из дар, вайна бехказлонаш хулаш хӀамах лоралац вай. Устазо лорадала деза аьннад, хӀана аьлча, оаш лаьца никъ, оаш леладери цаӀ хилац шун аьнна, шо лора ца лой. Значит, из цу хӀамаца чӀоагӀа теркам лаца беза вай. Вай дааргахь, тӀадувхаргахь, маларгахь дола хӀамаш, тешаргахь, моллагӀча хӀамах тийша-тийша дӀадолх. Тахан шовзткъа шу даьнна дий, масала, хьанехки. Де цхьа хьа а вена, цхьанне аьннад цунга, цхьан дийша сага: мовлат деша йиш яц, тӀарикъат, зикр де йиш яц, сухьбате ваха йиш яц устаза. Цох тийша-тийша дӀавода. А мишта вода хьо цох тийша-тийша дӀа? ЦӀенде, тахка-тахке, цхьан тайпара Ӏодилла, цхьа бух баккха безаций цу къамаьла? ХӀанзалца долаш дар цхьан саго къамаьл дича харцдала деза-кх. КӀезига ший уйла е мегаций? Вот из уйла ца еш, цу санна долаш дола ийнача хӀамах саг дӀатӀехьа вахар фу хӀама да? Фу хӀама да? Даьла, действительно, боккъала Даьла ца везари, пайхамар ца везари да хьона из. ХӀана аьлча цу наькъа тӀа валац хьона Даьла везаши, пайхамар везаши. Даьлеи пайхамареи цунна везари, из Даьлеи пайхамареи раьза ве хьожаргвар, цо хӀама тохкаргдар. Цу сагага ладийгӀа Ӏергвар из, цхьан сагага ладийгӀа. Цо тохкаргдар из, хӀанзалца нийса долаш хьадеча, тахан харц хӀана хила дезар, хьожаргвар из. Хьожаргвеций из? ТӀаккха цу аз хьажац, цо фу ду, са безам, сона хет, аз, со яхаш дола хӀама хьалха даьккхе, вот сона ер хозагӀа хийтар, укхо дувцар, ер цӀенагӀа хийтар, а со малав из хета, ца хета. ТӀаккха Къуръан чу со васваь хургма варий, хьо васваь хургма варий, сона хетар хьаделаш аьнна цу заман чу. Иштта деций из? ТӀаккха цу хӀаман вай тӀадигар фу бахьанца да, укх хӀамах вай лора ца далар бахьанца да. Цудухьа вай наькъангахь кегадала доландаь, дааргахь кегадаьнна дий вай, шек долаш дола хӀамаш даа доландаь вай, мала доландаь вай, тӀадувхаде доландаь вай, из санна дола хӀамаш леладе доландаь вай. Цул тӀехьагӀа вай дезалашта фу хиннад? Вай дезалаш иӀтикъадашка, дог тешадаргахьа кхыметтел кегабала болабеннаб. Вай зӀамагӀа дола хӀама кегаденнад, вай дай. А цар тӀехье доккха долча хӀамах кегаденнад. Хьал цигачара хьадаьнна зулам да из. ХӀана аьлча уж шайтӀа тӀехьа багӀаб шоаш, шоай дегӀа чам кхоачашбе. Хоза хетий сона ер шоколад? Но шариӀато баь хоадам бац цох. ЦӀена хьаьнал я аьнна Ӏайилла яц, хьарам я аьнна Ӏайилла яц. ТӀаккха сона хӀу еза из? Аз ю из. Но сога ма яа, йоах устаза. Из хаьда деце. Хаьда дале, е да этта вале, е къематдийнахьа да ва хьона цун. Да этта веце, а да малав? Да шарӀ да. ШарӀо ду хӀама хьаьнал, шарӀо ду хӀама хьарам. Этта веце, муташабихӀата, ийна хӀама да хьона из, юхатаккха. ТӀаккха аз лоралац со цох, аз ю, а са тӀехье кхы а чӀоагӀа бӀехлу тӀаккха. ХӀана аьлча тӀехье мугӀа мара дика хургьяц аьнна дий? Имана кӀезигагӀа кхоачаргда царна. Иштта ӀомадоагӀа из Пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀара тӀехьенна эшалуш. Веза хинна волча Дала цу моча хӀамах лорадала, е устаза къамаьл кхетаде товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين.